Governu no F-FTL prevee orsamentu tokon 20 ba konstrusaun foun estádiu ho kampu futsal indoor ne'ebé mak sei harii iha Tasi Tolu. Iha reuniaun Konsellu Ministru iha kuarta-feira lalais ne'e, Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste, Nilton Gusmão, halo ona aprezentasaun kona-ba estádiu foun ho kampu futsal indoor ne'ebé atu konstrui iha Tasi Tolu. No Konsellu Ministru mós deside hodi autoriza asinatura akordu entendimentu entre Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura ho Federasaun Futeból Timor-Leste, F-FTL, nu'udar parte husi parseria estratéjika hodi hametin infraestrutura futeból nasionál nian. Ministru Planeamentu, Investimentu no Estratéjiku, Gastão de Sousa, hateten, ba konstrusaun estádiu foun ho kampu futsal indoor iha Tasi Tolu, governu no F-FTL prevee orsamentu hamutuk tokon 20. Ho prosesu negosiasaun no mós ba konstrusaun estádiu nasionál ne'ebé ke sei hala'o, halo iha Tasi Tolu. Ne'e loos. Em princípio, rai ne'e Ministériu Justisa mak hatene, depois sei atribui ba F-FTL, ho parte be MPE para atu haree ida-ne'e. Se iha duni balu afetadu, tenke sai, mas por enquanto sei la iha. Montante 20 milhões, tuir desizaun Konsellu Ministru ne'e, 5 husi F-FTL, 15 husi governu. Iha akordu ne'e, aleinde konsesaun husi Estádiu Munisipál Dili nian ba federasaun ba períodu tinan 25, ho objetivu atu reabilita infraestrutura ne'ebé iha, hodi uza finansiamentu husi fundu FIFA nian, no estabelese parseria ba dezeñu, konstrusaun, dezenvolvimentu, jestaun no manutensaun ba estádiu futeból foun ne'ebé sei harii iha sidade Dili. Lamberto da Silva, GMN.